kanmem, mo rapele, lafin de bann submission, 3 mwa, mo panse dan ou karyer mem, enn de bann rar fwa ou fer enn bail motion pandan 3 mwa. 11 zour ou klian bizin atann. 2 mwa ek kelk. 2 mwa ek kelk pou bail motion, fer 97 zour ki Bruno Laurette an detansion. 311 paz, mazistra dir. 311 paz ke pou so bail proceedings. Enn fe normal, sa? Ben, li pa normal, me lefe ki enn case ase high profile, finn ena boukou d'objeksion, enn zafer ki nou ti kapav al ase vit. Kan ou reget proceedings la, laplipar bann obzeksion ki finn ena, e alafin lazourne, ruling sete touzour an nou faver. Met, apre pledwari de lapourswit, ou finn desid pou reponn a kelke argiman. Par exanp, ou dir lor konsantman, pe dir Data ki ti donn konsantman, ou ti kapav donn nou bann detay ki ou mem ou'nn done dan lakour lor konsantman, ki dat Bruno Laurette ti donn so bann konsantman? Wi, efektivman, e lapourswit pe vinn dir ki Bruno Laurette, so timing de donn konsantman, sete pandan ki finn ena bail proceeding, pandan ki lakour pe sieze, pe ekout le bail hearing. Me se fo. Konsantman la, lapolis ti fer, kouma dir, pa pe konpran, pa pe trouve, pa pe tande. Erezman ki le premie zour mem ki mo'nn zwenn Bruno, li ti finn donn so konsantman an ekri dan le court system de lapolis, dan l'IT unit. Mo ankor rapel bien, sete le 12 novam ver le 10 er, e erezman nou ena lantre la, kestion a ete poze. Li paret ki mem prosekision pa konn so dosie klerman. Dir Misie Rajaram, tou ti konfirme? Ben, li'nn konfirme, kan nou get le proceedings de paz 159 a 161, Misie Santoki limem, nou kamarad di biro DPP, limem ti fer enn obzeksion, e lamazistra ti dir non, bizin reponn sa kestion la. Li inportan. E donk, li kler ki konsantman finn done a plizier repriz, finn done le 12 novam, finn done le 9 swar dan IT unit ankor enn fwa lor court system, finn dir ankor le 7 e le 8 desam, e le 12 desam, a sink repriz finn donn consent e finn ena enn kolaborasion total. Ou finn osi koz lor ladsou, lor evaliasion. Ladsou pa'nn vinn dan box. Ou pou rapel ki nou finn koz lor evaliasion de ladrog, valer ladrog. A sak fwa, zot pe dir nou lao 200 milion. Me zot pe dir 200 milion, lor ki baz? Lor ki baz zot vinn dir nou 200 milion? Zot pa finn kapav vinn devan nou, vinn donn nou lor ki basis zot fer kalkilasion la. Dapre lalwa, li dir ou koumsa, seksion 49 ki biro DPP mem inn rely, dir ou se ladsou ki kapav vinn temwagne an kour pou vinn explike lor basis calculation de ladrog. Me isi, eski ou'nn trouv enn ofisie de ladsou? E lalwa la, li kler, li dir ou, fale enn ofisie ki dan ladsou oubien inn atase resaman avek ladsou. Ou dir SP Rajaram pa ladsou, li? Mister Rajaram, mo konn Mister Rajaram lontan. Resaman, Mister Rajaram zame ti afekte avek ladsou. Donk, tou seki ladefans finn dir, finn sustain. Tou seki ladefans finn avanse, finn temwagne sou serman, finn ena temwin, finn ena cross-examination. Isi, pa finn ena. E nou ena enn zizman, ziz Law e ziz Belpo ki koz lor sa zafer ki bizin ena enn, kouma establish lor ki baz ki zot finn evalie sa. Me isi nou pena. Ou finn terminn ou replik lor DNA, enn dernie kestion. Ou dir ki bann la pe dir pa'nn gagn DNA, ek, Bon, lapourswit, zot inn esey kre enn dout dan latet, vinn dir ki efektivman pa finn gagn DNA lor bann parsel, pa finn gagn DNA de Bruno Laurette lor bann item ki'nn sekirize. Me sa ve pa dir ki bann la pa finn pas lame ar li, pa finn pas zot legan lor so lekor, parski li mintenir ek sa inn pas koumsa. E zordi, zot pa finn amenn enn temwin pou vinn dir, enn temwin FSL pou vinn explike kouma ena transfer DNA. Transfer DNA, nou ena primary, secondary DNA. Transfer la, ou pe dir pa... Transfer. Kouma enn transfer, kouma enn DNA kapav transfer. Par exanp, mwa, mo trap enn papie, li primary. Deziem, si enn lot dimoun fer enn lot zafer ar li, kouma li vinn secondary. Me ena bann exclusion test ki se sel apt a vinn reponn lor sa, se FSL, bann ofisie, bann siantifik. Me isi, zot pa kapav vinn amenn personn, zot pa'nn amenn personn, e zot pa kapav nek dir enn zafer dan lezer koumsa. Lapourswit dir 4 mwa pa ase. 4 mwa pa ase, ki res pou fer? Zot pa'nn dir nou ki res pou fer. Apar lefe ki ena judge's order. judge's order pou establish bann core listing. Me pa bliye ki Bruno Laurette limem, li pe dir full collaboration, li open. E Rajaram, Mister Rajaram, SP Rajaram, sou serman, li konfirme osi ki Misie Laurette inn dir li open, ki li pou kolabore plennman. Si zot ti trouv kit nimero telefonn, ki zot ti anvi vinn poz kestion, kisannla sa. Li ti pou dir, le pwin leve lor sa. Donk, apar sa, pena nanye. Basis ki fer pou ena interference, pena. Basis ki fer pou ena tampering, pa'nn kapav explike. Ki nou reste? Absconding. Absconding, zot reste rely lor kes Nandeshwar ki enn kapitenn Wakashio, me se pa mem kontex. Isi nou ena enn dimoun ki ena enn lien avek lasosiete morisienn, ena enn lien a Moris, ki ena enn strong family ties, tou so fami isi, e pena okenn rezon ki pou kapav vinn explike ki li pou abscond. Me nou, nou'nn expoz lefe, e mo kamarad Shakeel Mohamed, ki malerezman pa prezan azordi, finn fer submission lafwa dernie li osi, li finn explik tou bann zafer. Nou finn ena 51 pwin ki nou'nn devlope, e zordi nou'nn reponn wit pwin, e nou sir de nou wit pwin. Donk, mintnan, se a la sagesse de la magistrate de décider whether bail will be granted or not. Lor bann arm a fe osi, li dir koumsa ki finn gagn sa anba matla, donk Bruno Laurette, li bizin swa Bruno Laurette, swa so garson ki finn met sa bann. Sa, se enn zoli kestion kan nou pe dir finn ena DNA de garson de Bruno Laurette. Nou pa bliye ki DPP finn dir, zot pena okenn obzeksion pou ki Bruno Laurette, so garson, Ryan Laurette, gagn kosion. Pa finn ena obzeksion, pa finn bizin debat enn bail pou li. Li'nn gagn kosion. Pou mem sarz provizwar, mem alegasion, mem montan, tou zafer parey, li finn gagn kosion. E pourkwa pa Bruno Laurette? Parski loto sipozeman pou li, larzan pou li. Fair enough. Me selman, kan nou pran tou bann zafer la an konsiderasion, nou pa kapav pran enn sel zafer, si pa valer ladrog, si pa ladrog la, parski bail, li pran tou the external circumstances, surrounding circumstances, pou ki lamazistrat fer enn balancing exercise. Met, l'Attorney General inn teni enn konferans de pres, inn abord parmi lasitiasion avek le ka Franklin. Nou trouv Non, li'nn aborde, swa pa'nn aborde? Non. Anfin, se Non, non. Nou, up to your own interpretation, mo panse, ou trouv so Ah, ki vedir pa'nn aborde? Ou trouv so konferans de pres, nou trouv enn tretman flagran ant ou klian e Franklin, enn reaksion petet? Reaksion, li sinp. Nou bizin pran li an ord kronolozik. Kronolozik, sel zafer ki mo'nn retenir konferans de pres, ou plito pwin de pres ki'nn tre ekourte de Maneesh Gobin, l'Attorney General, ki li dir sa larestasion de Franklin la, se swit a bann lanket de l'ICAC. Me nou esey reflesi enn tipe. Tou dimoun malin, tou dimoun konpran lesoz. Kifer mintnan? Kifer mintnan ki ena enn denouman dan lanket, kifer ena enn denouman, arestasion mintnan? Alor ki, selon bann informasion ki nou ena, finn ena enn reket, enn komision rogatwar pou depi lane 2021. Pa bliye osi ki nou ena bann sertenn informasion ki dan lapres ki ti ena enn lafouy, ti ena enn lafouy dan lesid, sa mem misie la, dan so loto, ti gagn 525 000, finn ena lantre ki dir finn gagn 525 000, e apre, ti ena bann informasion pe sirkile ki Ladjoo pe kont larzan dan so lakaz, e sa larzan ki pe konte dan so lakaz la. E dan lantre la, li pe osi vinn dir ki, kan fer lafouy kot li, pa finn trouv nanye d'inkriminan. Me eski sa larzan ki zot ti pe konte la pa form parti de sa lanket la? Si, mo pa kone si par lantre la li vre ou li fo, me si li vre lantre la, ena enn problem. Ena enn problem, e bizin kone si pa ena dimoun finn interfer avek sa demars la. E si ena dimoun, 525 000, enn dimoun ki deza size a enn lanket de l'ICAC. Li kler la, pa enn dimoun ki premie fwa pe gagn arete, ki ena enn biznes, li deza size a lanket de l'ICAC. Me ki vites finn expedie sa? Mwa, mo bann informasion ki sa lantre ki finn ena la mem, mo pa sir si pa li ti remont dan biro Ladjoo headquarters. Met. Ase, hein. Nou pe dir ki lane dernier, finn ena enn akor bilateral ant Lafrans ek Moris konsernan lextradision. Sa se enn, me depi avan, UNODP, Nasion Zini, konsernan bann krim e drog, deza ena enn akor pou bann pei de Losean Indien, Komision de Losean Indien. E ladan, li kler ki kapav ena bann mutual legal assistance, e nou ena enn lalwa lor mutual legal assistance. Me, nou revinn mo kaz depar, kifer mintnan? Parski kan ou reget lalwa la, ou al get mo krwar seksion 5.2C, ki vinn dir ou koumsa, si pou ena enn prezidis ki pou kapav koze, si ena bann anket ankour dan nou zirisdiksion, ena enn posibilite ki Moris kapav delay lafer oubien kapav aksede a request parsielman ou li kapav aksede isi. Donk, li speak volume, seki konpran, konpran. Met, zame mo'nn tann ou dir li, ni Shakeel Mohamed, me mo pran laresponsabilite de me propo pou seki mo pou demann ou la. Wi. Mo linformasion ki Bruno Laurette, wi, inn deza sit Franklin dan enn bann lanket, wi, ek li'nn fer relasion avek enn bann tre o grade de lapolis, ena bann paran de enn o grade, ainsi de suite. Ou kapav konfirm me dir? Mo kapav konfirm sertenn soz e finn zet baz, bout par bout, parey kouma Bruno inn explik ou ladernie fwa, li pa fer konfians lapolis, me selman dan plizier lanket, li finn zet baz ek sertenn informasion, e seki mo'nn konpran, insesaman, li pou vini avek enn lafidavit ki pou explik sertenn soz ki pou very, very disturbing. Konfirme lor Franklin. Nou atann lafidavit. Ou pa le dir mwa, li. Nou atann so lafidavit, lerla, ou a gete. Mo kone ena boukou kiksoz ki nou'nn fini koze, ki nou'nn explike azordi, ki al dan enn sertenn direksion. Mo pe donn ou enn de tips an avans. Non, mwa ki pe donn ou tips sa. Enn o grade, enn tre o grade, pa o grade. O grade tro tigit. Tre o grade. Finn ena mansion, finn ena mansion. Vwala. Ok? Mersi, met. Mersi, orevwar. Mersi pou sa.